Kardom kadokave aphanta pini arni kangsam kadokave aphanta neli kardom pilo. Kechengsi pini labangso kachesong dangkok itum asong japo atum aphan pini malom swer apor seta itum asong japo atum aphan kangnang ason pini ke sai klemlo. Neli pini kepachini damji abang ke lahenlo. CM Tuliram Ronghang alangli rat aphan isi a-message kipi ilitum pini patheklonglo, dak song chipupe pin pen. Dak kaprek kaprek social organization atum ta nangdodunlo, nangchesongdunlo, ningsamlo, alangli ta chorolo. Lasi non kevangji penap pen abangke itum labangso kachesong ington nangnelo. Neli pu abangke, ilitum jongsi labangso kachesong jongsi ingtonbomlang pulo tangte, ilitum akhei lake virchokji. Neli pu damji abangke. Athe non labangso akachesong jongsi itum kangtonlo pulo tangte Karbi akhei si keremlo ke. Pini VGR, VGR alam pen ilitum ereng kesonang. Ilitum ha nangketheng nangkechok pen ako itum labangso kachesong jongsi ington thukok pulo tangte ilitum keremlo lake. Lasi neli pu damji abangke lahenlo. CM Tuliram Ronghang lapen Amarsing Tisso lapen Dorsing Ronghang akehai aphansi neli kipulo, kangtung abangke lahenlo. Karbi Anglong arat pini Tisso ejang atum kachesong along Karbi akhei asongja apo atum aphan pini alangli nang gunda nangtoidunsi, heje nangtoidunsi kepaires asai ta alangli dak phone palosi police atum ta nepponpedet, nepponperek pu alangli aphan message kipi abang do. Neli labangso alam si neli pini kevang. CM Tuliram Ronghang ajakong the-o pu abang chepaklang ke lake ale ave. Lapen Karbi akhei aphan ajakong the-o pu nangchepaklang nangne. Nangli jongsi ajakong the-olo pulo tangte aphrangsi Munna Chauhan aphan arrest tha. Munna Chauhan aphan arrest tha nangli. Munna Chauhan aphan nangli arrest rit. Arrest pulo tangte nangli ajakong thepik, nangli klem thekpiklo pusi nangliphan nangpupo. Neli nangliphan isi nangpuji abangke lahenlo. Nangli jongsi Karbi akhei aphan ahok karjap pulo tangte Sarthe Phangcho alongle lapen hala Kare Timungpi alongle Bihari atum, Bihar pen kevang keche aso atum cheraipidet apot nangli eviction asai chepaklemdet tha. Lale nangli ajakong the-o pu chepaklang oi. Karbi aphan nangli theng aret. Karbi aphan nep ingnang aret. Lake nangli ajakong the kali, lake nangli kilu pusi nangliphan nangpuji nelitum ke. Karbi Anglong arat ke nangliphan kilu pusi nangpuji. Nangli lamchak pini anda nangli chepapleng lelang. Nanglitum pulo force avedetlo. Karbi atum aphan, Karbi asongja apo atum aphan, Karbi asongja apo atum aphan keparesji aphan ke force do. Lapen kenep ponji aphan ke, kangnang ponji aphan ke force do. Sarthe Phangcho alongle ke-evictionji aphan ke force ave pusi nanglitum ahem asor aphan phone losi nanglitum rat aphan pachinilo, pini press media ta nanglitum dolo. Lasi Tuliram Ronghang akehai, nangli jongsi la-an akethek pulo tangte kopi apotsi nangli eviction sedetlo? Neli nangliphan nangkarju kangtung abangke. Rat aphan chongthu iri nangli. Tuliram Ronghang akehai, nangli rat aphan chongthu iri. Neli nangpuji pu abangke. Rat aphan aning pabiri nangli. Nangli khei aphansi karjap ma, mate hala Bihar pen kevang keche aso aphansi nangli karjaplo? Nangli pini arni anta nangli Karbi akhei aphan nangli kachinghon ave. Pini Karbi arat atum dojoiji pu tong nangli kamatha ma? Sokpun ame asonsi nangli kachesongsi nangtin ma nelitum aphan non Karbi akhei aphan? Labang nangli ning nangli pok ta mathari. Pini Karbi Anglong arat amek nangkepranglo pini. Nangli dip un-e, halaso kedip abangke nangli chetorokji nangli abangke. Nanglitum keklem kechokche apotsi pini Karbi ariso atum areng sonanglo. Laso alam abang nangli ning chibi tu lahelo. Tuliram Ronghang akehai, nangli kopi apotsi eviction klem haihedetlo rat aphan chethan noi. Kopi apotsi election aphi pu nangli rat aphan chethanlo. Eviction ji aphan ke la-an apor nangne, order kedotang apot ke bang ko-an a-force si kenangji. La rat aphan nangli chethan ta he. Rat aphan chethan noi nangli. Nangli gunda ketoi hai bo adon adon. Seta nangli eviction ji aphan nangli pini klem haihe. KSA aphan nangli ingbai hai. PGR, VGR pen kachesong, KSA songjapo aphan ke nangli ingbai hai. Eviction nangji pusi alangtum kachesong. Amena jongjong ale hale kachesong kali. Karbi arat. Pini labangso nangkachesong amena ade nangkathur ke. Kopi athe si nangli halabangso songjapo aphan nangli kangbailo. Kopi athe si nangli kangbailo nangli mathatha to. Alanglitum kopi apaplo. Nangli kangbai dam rokrok det ke. Nanglitum keklem kechokche apotsi pini alanglitum ta ningje nangkoklo. Pini neli le kaningje kalilo, Karbi arat si kaningjelo hala. Pini alangli asongjapo aphan le kangbai kalilo nangli. Karbi akhei aphansi nangli langroplo. Pulotangte komat aphanlo nangli kanghon? Munna Chauhan aphansi nangli kanghonlo. Ajit Kumar Dey aphansi kanghonlo. Pawan Kumar Rai aphansi kanghonlo. Nanglitum jongsi keche aso atum aphan, Bihar pen kevang keche aso aphan, Bangladesh pen kevang keche aso aphan nanglitum eviction det nangji pulo ke ante. Pi apotlo eviction klem haihedet ke ante. Ha? Neli nanglitum aphan nangarju ingtung neli. Non abangke mena Karbi hijan si ilitum kakidnap lapen alangli kopilo monit aphan toipo, gunda aphan toipo, pakidnap dampo. Non neliphan ason nangthaklo ke ante. Neli chipu nangkoklo. Komat nephan dak kotherpo phone pen. Seta pini nangli Munna Chauhan, thela chovek chot abangphu aphan nangli, pini nangli eviction, alangli arrest haihe. Ke-arrest hai komatlo? Karbi asongjapo aphan. Amena det alongri kachesong atum si alangli arrest hai chot. Neli labangke nangliphan kethek pu neli nangliphan nanghok he. Lapen khei kachinghon pu nangliphan neli nanghok ingtungte. Lapen Karbi arat ta nanghok he nangliphan. Nangli tangka pen amun-e. Khei kachinghon atum aphan ke nangli tangka pen amun-e. Ning dukpik neli pini labangso Karbi asong atum, asongjapo atum aphan pini ke-arrest apot abangke. Nanglitum keklem kechokche, nanglitum eviction haihe pusi kachesonglo nelitum. Anta nangli abangke nelitum kachesong nangpatikukdunji aphansi nangli kabor-i. Lang nangkechordunji, labangso kachesong amelok lang nangdunji puke labangke nangli kamatha ke kele damde kechokchelo lake. Athe non labangso kachesong ke Karbi arat aphansi kachesong, Karbi akhei aphansi karjap. Lasi neli kachiningri abangke penap penta kachesong abangke itum ington nangne, itum permission ta hang-etlo. Itum information pi-etlo. Lo ateng ke itum permission nangne, information pichot ta chok pu. Information pi-etlo, penap pen ke dak party chipu nangnelo. Itum eviction si tik abangke itum kachesong abangke ington nangnelo. Lapen labangso kachesong abangke itum ingtang kring man chesongsi, kopine jongsi itum ariso ejang atum jongsi, komatne aphan jongsi kopine kesung dokok takte, Amarsing Tisso kehailo, CM Tuliram Ronghang lo, Dorsing Ronghang kehailo, Surjya Rongphar kehailo, Horen Sing Bey akhei atumsi adai che-en nangji lake. Adai che-en nangji alanglitum. Nangtum ta pi labangso CM ke nangpaman ke Karbi arat si nangpaman. Bihar pen kevang ke cheso atum le alangtum aphan nangpahai kali. Lapen mohe ta neli alangli social media along alangli press meet along chipilo. Labangso komane political ale cho-enji aphansi alanglitum kachesong pu. Pini haladak alanglitum political pu a-party a-flag tong chetar mante. Ha? Political a-flag tong chetar ma CM Tuliram Ronghang amek chechar chedet he. Ha? Nangli jongsi la-an akethek pulote kopi pulo election haidet? Komat aphan kapherelo nangli? Munna Chauhan aphanlo ma nangli kaphere? Pini Munna Chauhan aphan ta nangli arrest haihe. Therak tha nangli inut CM. Ko-an ajakong the, pini chepaklang he. Nangli Karbi aphan ke-arrest nangli jakong thepik pulo ma? Rat atum aphan nangli kachongthui abang ke nangli ington melo. Seta nangli pini rat aphan chobaidet, chongthuidet abang ke phurkimo along dokok pu. Alangli pulo force ave. Netum along ke law and order pen atum aphan ke kene la. Nangli law and order pu ta along te ruling government ke nangtum ruling government saidelo ke. Amit Shah pen nangtum ajirpo lo pute. Himanta Biswa Sarma ke nangli korte lo pute ante. Pi apotlo nangli law and order nangliphan permission alo pini ahukum nangpipedet ke. Force nangpipedet ke. Ha? Lasi labangso alam rat aphan nangli ahok alam chethan pame tu labang ke. Pini neli labangso Facebook live kevang abang ke rat aphan isi kepachini, labangso kachesong ke pini itum kachesonglo pu amat ington penap ingtonkok pu abang kalidet nangji, penap pen abang ke itum Karbi Anglong atok ado ta sarpi sarpo ta labangso kachesong abang ke hong nangbar nangji labang ke. Hong jongsi nangbar hai pulo tangte ilitum Bihar pen kevang kecheso Munna Chauhan abangsi itum ke kerai pusi itum chepaklang rong pu. Nangli jongsi inglong aso, nangli jongsi Karbi pulo tangte, nangli ta penap pen abang ke hem pen nangbar noi. Nangli jongsi longle phela eviction serak nangji. Kecheso atum aphan eviction serak nangji. Kecheso atum aphan voter list ingthan nangji. Autonomous state long nangji pulo tangte nangli ta penap pen nangbar noi. Mai itum ereng so chechak nanghelang mante non. Ha? Ereng so chechak nanghelang ma ilitum. Ereng so chechakji apor kalilo itum. La jongsi chechakbomlang pulo tangte, itum Karbi akhei ke kevirlo pulo itum chipudet ta choklo. Karbi akhei keremlo pulo chipudet ta choklo. Pi itum keremlo pu asonsi CM Tuliram Ronghang ta eviction haidetlo. Ilitum arat itum alam nang-arjujedetlo. Karju komatlo? Ajit Kumar Dey, Pawan Kumar Rai, lapen Munna Chauhan alamsi karjulo. Karbi Anglong lakh pho so si Karbi arat alam alangli arjujedetlo. Karju ke lakh isi ha Bangladesh pen kevang kecheso, Bihar pen kevang kecheso atum alamsi alangli karjulo. Ilitum alam nang-arjujedetlo. Alanglitumsi political ale kacho-en. Pini labangso kachesong ke komane political ale kacho-en aphan pusi alangli pini press meet along alangli ningjelo dei. Jongsi political ale kacho-en aphan pulo tangte haladak amen ta chetarpo, a-flag ta dopo, Congress I tangho, komane ASDC tangho, CPIML tangho, Aam Aadmi tangho pu do-etpo ke ante. Hadak kopilo kachetar ke? Netum justice nangji, eviction serak nangji, Sarthe Phangcho along chelong serak nangji pusi itum hadak pini kehang. Seta nangli pilo, rat aphan pilo kepamanghu ke, rat aphan isi alam ethan pachobai ke pilo, komane politics ale si cho-en. Ale cho-en ke komane kali, nanglisi politics ale cho-en, CM Tuliram Ronghang kehai. Lapen Amarsing Tisso kehai. Pini nangli kopi pusi eviction si dalam ke neli Karbi Anglong arat aphan pachiniji. Bangladesh pen kevang akecheso, Bihar pen kevang akecheso 1,60,000 a-voters do. Labangso voters alangtum along a-vote bank dokok ajoksi pini alangli eviction haihedetlo. Athe la le jongsi eviction det, PGR, VGR, Sarthe Phangcho along le jongsi eviction det pulo tangte, lake netum election haidetpo, netum MP haidetpo, kevangji MAC election ta haidetpo, MLA ta haidetpo pu labangso kachephere dokok. Di, Lasi labangso kachephere dokok ajoksi alanglitum eviction haihedetlo, alanglitum pulo election kepathe lapu lapen election papar nang, election apar itum dojoi nang, itum aphan thangdam ite ha pahangjo di pahangjo nang pusi alanglitum kamatha di, lake nanglitum kamatha ke chokdamde lake. Neli nangpuji abangke. Pen labangso kamatha ke nangli ning arpok ta nangli chemathari lake. Karbi arat non kesung apor, Karbi arat kesung chechinilo, Karbi arat non aron chinitanglo. Lasi CEM Tuliram Ronghang, komane aphan ke nami aphan ke nangli mang keheman ri non abangke. Neli nangpuji abangke. Nangli jongsi la-an ajakong kethe pulo tangte eviction chepaklangtha, lapen PGR VGR alongle along kedo akeche aso atum aphan, lapen Sarthe Phangcho alongle kethijok akeche aso aphan, lapen Kare Timungpi alongle kethijok akeche aso atum aphan eviction tha. Lale nangli jakong the pu chepaklangoi rat aphan. Khei chinghon pu chepaklangoi. Komane aphan ne la-an apoisa pilo pu abangke nangli khei chinghon kali lake. Athe la ta kam choklem si alangli poisa kelong ke ante. Akejoi kali alangli. Labang nangli ning nepok ta mathari neli nangpuji abangke. Lasi penap pen abangke kachesong abangke itum la-an sose si ahir ingtangrak pen chesong nangji. Jong itum chesong haihe pulo tangte itum kerem si chepaklanglo. Lasi neli kadokave aphan choningrilo. La KSA keklem abangphu atum aphan sitame neli Howraghat, lapen West Karbi Anglong, lapen Bokajan, lapen Diphu, lapen Langpher, Domka kedo Karbi Lo Charli Asong atum aphansi labangso PGR VGR kachesongji, eviction cherek apot itum penap pen kachesong ako kecheng chunangji aphansi itum chesik nangpo. Itum jongsi labangso kachesong ingtonthukok pulo tangte itum kerem pusi itum chepaklang rongpo. Lasi itum remre, itum Karbi atum, inglong aso atum ning isi dolo pulo tangte, ilitum kachesong abangke lake CEM Tuliram Ronghang ta phere nangkokji lake. Lasi labangso alangli ta jongsi pherere pulo tangte, ilitum rat atum ta chinipo, Tuliram Ronghang ke Karbi kalilo. Lasi alangli ke Karbi hotur pusi halabangso arat alangliphansi hokdetpo mo apor ahut abangke. Lasi neli kejutsi pachini abangke lahenlo. Pini itum kachesong akorte ingjir pen chenglok, ani atum pen chenglok, pai phurun pia phurun pen chenglok, alangtum pini labangso kachesong along nangkarjapdun, Karbi Lo Charli Asong pen chenglok, kaprek kaprek organization atum pen chenglok, ilitum along nangchesongdun atum an aphan ta neli kachoro pajirlo, lapen non penap pen abangke la-an sose ai thiti along tame itum kachesong abangke itum dengchu nangji, lapen ilitum kachesong abangke la-an sose pangtang nangji, ilitum ke kachesong ke sok puname ason, sok puname akar ason kachesong abang kalidet nangji, ilitum kachesong ke lake thengmi atheng. Lapen hala pilo po, phe-e ame, phe-e along jongsi tukchok lote kaike amhi sujin asonsi itum kachesong abangke kaike mata itum ingtang kring pen chesong nangji, la kachesong lo pulo tangte ilitum akemang autonomous state, lapen ilitum keche aso aphan longle patta kangthan aron, lapen keche aso aphan Sixth Schedule ateng pen, Sixth Schedule paragraph 2 sub paragraph 7 ateng pen aron kaselam, laso aron keselam pen Karbi Anglong la keche aso atum, Bihar pen kevang keche aso atum aphan an, lapen Bangladesh pen kevang keche aso atum an, lapen Nepal pen kevang keche aso atum an, alanglitum aphan eviction asai klem nangpo. Lasi ilitum kachesong abangke itum ington nangne, lapen pini neli la Munna Chauhan aphan CEM Tuliram Ronghang eviction apilo alangli arrest ahedet abangke CEM Tuliram Ronghang ta alangli ke inut kelunai, lapen inut kethekthenai pusi pini labangso social media pen neli pachinilo. Lasi kadokave aphan chorosi nelam thelan seri cheklo, kardom.